Borysowski. Czysta satysfakcja. Jednostki o różnym poziomie kontroli systemu i automatycznych funkcjach, dostępne w mocach do każdej powierzchni i na każdą kieszeń. Europejski produkt z wieloletnią gwarancją. Perfect to nowoczesna i najbardziej zaawansowana technologicznie jednostka. Posiada nowej generacji zintegrowany panel sterowania z wyświetlaczem AVI Dynamic. Pozwala na pełną kontrolę i zarządzanie praktycznie wszystkimi parametrami jednostki. Informuje o poziomie zapełnienia zbiornika kurzowego, sygnalizuje konieczność opróżnienia. Informuje o stopniu zanieczyszczenia filtra, sygnalizuje konieczność oczyszczenia. Wykrywa ewentualne nieprawidłowości w działaniu systemu, zapewniając wieloletni komfort. Cykloniczny system filtracji z w pełni zmywalnym wkładem filtracyjnym Precision, również dostępny z wibracyjnym systemem automatycznego czyszczenia APF. Niezależnie od stopnia zapełnienia zbiornika, moc sąca pozostaje na tym samym wysokim poziomie. Tylko ten system zapewnia komfort opróżnienia zbiornika bez kontaktu z kurzem. Kompatybilny z systemem inteligentnego domu Modbus. Jednostka dostępna jest również w zestawach z profesjonalnymi akcesoriami do sprzątania. Walizka, akcesoria, turboszczotka, wąż Power Control. Wszystko to w gotowym zestawie. Wieloletnie doświadczenie. Innowacyjne rozwiązania. Borysowski. Czysta satysfakcja.